Status siaga Gunung Agung majanten mawasana kaon majeng pariwisata ring Karangasem. Wisatawan sane sadurungnyane mamanah marerepan ring Tulamben, sane mangkin akehan magingsir ring Buleleng Barat. Yadiastun status Gunung Agung sampun nedunang ring level 3 utawi siaga, nanging makudang-kudang genah wisata sane wenten ring Karangasem kajantenang kantun tutup. Napi malih wenten makudang-kudang genah wisata sane wenten ring kawasan rawan bencana. Parindikan punika ngawinang wisatawan sane sadurungnyane madue pangrencana masesanjan ring Karangasem, pamekas ring Tulamben, magentos ngruruh wewidangan Kabupaten Buleleng. Kadis Pariwisata Buleleng taler ngangkenin parindikan punika. Nganutin sareng seseleh sane kalaksanayang, wisatawan akehan ngruruh wewidangan Buleleng Barat. Tiosan ring wewidangan Buleleng Barat, wisatawan taler wenten ring makudang-kudang genah wisata sane wenten ring Buleleng. Dane ngwewehin malarapan antuk status Gunung Agung sane wenten ring level 3, wisatawan sane ketahipun marerepan salami tigang rahina sane mangkin kantos jenek awuku. Parindikan puniki majanten mawasana becik majeng ekonomi ring Buleleng. Diperkenankan, termasuk juga di wisatawan ataupun di tempat-tempat wisata di Karangasem itu ditutup, sehingga para tamu itu datang ke Buleleng. Beralih ke Buleleng. Beralih ke Buleleng. Kami sudah buktikan, ya, yaitu di bagian timur kemarin bersama-sama dengan wartawan, kemudian juga di barat maupun di tengah, sehingga kunjungan yang dikatakan ke Buleleng ini semakin meningkat dan semakin lama, apa namanya, tinggalnya. Ada yang menyatakan 10 hari, ada yang menyatakan 15 hari. Nah, ini suatu keuntungan yang kami lihat. Biasanya 3, 2 hari sudah tidak di sini. Nyoman Sutrisna taler ngaptiang, status Gunung Agung prasida mawali sakadi jati mula, mawinan wisatawan sane rauh ka Bali taler sayan akeh, pamekas ring Kabupaten Buleleng. Sakadi ring Pemuteran, Wanagiri, Lovina, wiadin Pulau Menjangan. Komang Yuda, Bali TV.